Igikorwa duhejeje rwari uruganda rwo gukarihiriza ubwenge urwaruka rusanzwe ruhurukiye mu ishyirahamwe ryacu. Urwaruka rwaje ruva mu ntara zishika kuri zitandatu. Igikorwa cari gifise intumbero yo kubaha ubumenyi ku bijanye n'igwirana ry'abantu, ku bijanye n'ukungene abantu bashobora guhindura ingendo mu mwigwirirana ryabo. Rero icatumye dutegura kino gikorwa naco kwari uko tubona ingaruka mbi, ingorane igihugu kiriko kiragira bivanye ku murindi w'igwirirana ry'abantu udahuye n'uko igihugu kiriko kiratera imbere. Mukaba muzi yuko igwirirana ry'abantu ridahuye n'iterambere byose bitera ingorane ku butunzi bw'igihugu. Niyo mpamvu rero twaciye dutegura n'uruganda kugira ngo iki gisata kijanye n'igwirirana ry'abantu gisanzwe ari gishasha mu Burundi, ata amashirahamwe yari asanzwe acitaho cane, kiretse leta isanzwe ifise umugambi wa ujanye na kino gisata. Rero twe twafashe iya mbere kugira ngo dutegure uru ruganda, urwaruka rubanze ruronke ubumenyi bukwiye kugira ngo nago rugende gufasha mu kibano. Izi nyigisho twazihaye urwaruka rushika ku 20, urwaruka rwaje ruva mu ntara za Gitega, za Karusi, za Mwaro, Bururi, Kayanza, Bujumbura, twahora twita Bujumbura Rirare, hamwe na Bujumbura Meri, hamwe na Rumonge. Tukaba twari dufise umuhinga mu bijanye n'igwirirana ry'abantu, profesere akaba ari umwarimu kuri ino shuri, akaba ari we anarirongoye, nyakubahwa umwigisha Evariste Ngayimpenda. Rero nk'uko mwabibonye, iki gikorwa kikaba kirangiye, abajene bakaba barose ubumenyi buhagije kugira ngo nabo mu nyuma bace bagenda mu ntara basanzwe bavuyemo no mu burere babamwo, kugira ngo bashobore kwigisha abenegihugu, bashobore kwigisha abo mu kibano iwabo, kugira ngo izi ngorane tubona uyu munsi zijanye n'igwirirana ry'abantu, zaba izijanye n'ibidukikije, uguhungabana kw'ibidukikije, zaba izijanye n'ingwara ziva ku gufungura nabi, zaba izijanye n'amagara y'abantu, zaba izijanye n'indero, kugira ngo zishobore kugabanuka biciye mu guhindura ingendo y'abantu gushika n'ino saha batarahinduka ngo bashobore kuvyara ku rugero aho bashobora kurera. Ico twiteze kwa runo ruganda nuko urugwaruka rwose rwaroshe zino nyigisho, izi nyigisho zabereye ngaha kuri Universite y'ikiyaga Tanganyika, nuko urugwaruka rwarose ubumenyi bukenewe kandi bw'ingirakamaro kugira ngo nabwo ruzoshobore kuza kwigisha abandi.